Hello, hello. Tuni November tarik 19, kum 2019, Tuesday nin louva maipong chom in kache in. Maipong kachom ho chu ahile, hichea kakapdoh ho hi ahiuve. Chule, alai a hin mainou phep khat aumin, chujongle, um tam jong aumin, beloi jong aumin, anoiya sakhao le plastic nga hi melcha anjang ahin, chule hilang kem chunga maipong kikoi ho hi in nei un achopsa ahitai. Kem chunga maipong ho hi nidanga kichom ahitai. Insunga maipong ho jong hi nidanga in nei nu in ana chopsa ahitai. Vaipung ko a kakipatna hin tu hi nilhah lang, nidan ni alhing tai. Maipong kachom soh tan, tua hi in langa che ding kahitai. Hiche laiya mol sang kimu hi, insah mol ahin. Tua lou laiya muchi kiladoh lou lai ho hi ahile, sigei phep khat aumin, chule bal aumin, adang vang hi akichom doh tabang ahitauve. Maipong hi tunia kachom ho chu hiche laiya kakapdoh ho hi ahiuve. Amun hi ahile Holkhu muna kakoi dan ahitai. Akoma khu beken ahi e. Nilhah lang nidan ni toh ahi kilhonin, in langa kache ding ahitai.